My people, my people, this is the real definition of smiling and suffering o. The one wey Regina Daniels, she dey act outside. Hey! My people, matter dey for ground o. As I dey tell una like this, Papa Ned Nwoko mansion, make una come hear toporipi tori don fall. The one wey dem say Papa Ned Nwoko fourth wife, I no know if una know am o, by name Shanti Campbell. Dem say that one, make una hear wetin wey she don keep pack. The side wey Regina Daniels dey cry every corner corner for mansion concerning Chika Ike matter. My people, this polygamy, wey we dey talk am say if you never learn wetin life get, or if you have not been a grown up from the blood, wey una be polygamous by nature, no join am. Jejely stay on your own. No matter of gold, treasure, high life go give you the internal peace of mind wey you really want when you enter polygamy wey you no understand. Na the thing wey dey happen to Regina Daniels. Una know say normally Regina Daniels, their family, they no know wetin be polygamy o, no matter anything o. But that one wey enter polygamy, e no enter their family. And Papa Ned Nwoko, other of him wives dem, they don know something before they enter marriage, and they don sign and they know wetin wey dem dey go find. But Regina Daniels own be say na hunger na im do her mama sharp sharp say carry the man hold for hand. Say you see one thing, you no go lack anything. And na im Regina Daniels come listen to her mama. We know say normally, it's good to listen to your parents. But if you know say that place where your papa or your mama dey teach you, dey show you, make you go, you no like am, kindly withdraw before it is early and never too late. The thing wey don happen to Regina Daniels. My people, my people, una know say, like I tell una like this, Papa Ned Nwoko fourth wife don stand gidigba dey support Chika Ike. Hey wo! Na wetin wey Regina Daniels do Papa Ned Nwoko wives the time wey she enter, they say na im they don dey pepper am o. My people, una hear? Dem say the time wey Regina Daniels enter like sweet 16 veggie veggie, so she come dey use way dey pepper other Papa Ned Nwoko wives. Una remember now, na because of that thing wey come do Moroccan wife come leave, say no, she no go continue to dey just dey withstand all these things, because remember, Laila, Moroccan wife, took Regina Daniels as a younger sister. She taught her everything and more, open up to her, even leak some secrets to her, so that Regina will feel comfortable and at the same time blend fast fast into the Ned Nwoko polygamous family. Something wey immediately Regina Daniels come get chance, she hid Laila for her back. Na im Laila come vex, enter Morocco, say she no dey do again. But una see this fourth one, this fourth wife say, ha, my people, una come here abeg, because this one wey Regina Daniels dey cry since say Chika Ike o, hey, she no go fit o, why Chika Ike wan come comot bread for her mouth o? This one wey she don finally struggle to hold o, after all, she don carry two pikin. Why Papa Ned Nwoko wan just make the whole Nollywood just dey laugh at her? Dem say this fourth wife tell am say she never start. Hey! Say na here wey dem dey wey she enter, dey open door for am. Una understand, my people? Abeg, make I greet all of una first. I don dey even dey talk, I no greet all of una. Thank you so much for watching. Drop your comments down. Make I know, make I hear from una. Wetin una dey think? Una go hear wetin wey e shock me pass. Thank you, my people. I appreciate all of una. Please subscribe to my channel. Na JC Queen be this. Information wey come out like this on the space, the media dey hot. Dem say this Shanti Campbell, wey Regina Daniels don dey make much noise, she and her mama, they don hold different kinds of meeting for Papa Ned Nwoko head. Na im dem say this one come stand up, say no. Na im dem say this one, dem also say this one, at times she dey best for abroad. She dey come back, all those things, but she dey on a low. Na Regina Daniels like dey make noise too much. But that one no be the matter. The matter be say this Shanti come come outside one time as they talk am o. As Regina Daniels come go beg Laila say make Laila team up with am. Una listen, hey, make Laila help am the Moroccan one. If I no know say na her name, na her name, Laila. Say make she team up with am, make dem just pursue Chika Ike fast fast. Say this one wey Papa Ned Nwoko wan full the whole mansion with women and pikin dem, e no come work because Laila no gree support am. Dem say this fourth wife now come stand dey ask Regina say, the time wey you enter here, you no know say other women dem dey? The time wey you come here, wetin wey you dey expect? Say our husband go just stay like this, no marry again? My people, my people, as I dey talk to una like this, they say Chika Ike and this Papa Ned Nwoko fourth wife, they don become friends o. Hey, dem say na call wey dem dey call each other in front of Regina Daniel like this, eh? Then she go just dey hear as this fourth wife dey talk to Chika Ike as if they know each other for 100 years. Matter wey dey for ground as they talk am, they say Regina Daniels come dey cry, tell her mama say na disrespect wey Papa Ned Nwoko dey do for her side. Say make Papa Ned Nwoko remember say she be veggie veggie, give am im veggie, unto say Papa Ned Nwoko suppose to take that one as an honor. Sorry, my people. Say Papa Ned Nwoko suppose to take that one as a gift of life wey im give am. All her innocency, all her youth age, everything im give am, Papa Ned Nwoko. As dem say Regina Daniels dey tell her mama say make im now tell Papa Ned Nwoko say if Chika Ike enter mansion, that means Papa Ned must buy her, Regina, a house in South Africa. Eh, my people, I dey in shock. I say what? They say yes. Say na im Regina Daniels don give condition for Papa Ned Nwoko, something wey Papa Ned Nwoko dey say frown. My people, how you go just dey want to dey straighten, dey give a man of 75 years getting to 80 years condition, wetin wey im go do and wetin wey im no go do? A man wey don see life, chop life, know everything. That place wey your sense end, na there im own start. A man wey im don get one, two, three, you na be number 7 wife or number 6 wife, and you now you wan come dey tell am say make im buy you mansion for South Africa before im go enter Chika Ike for house. That one, they no dey do am o. On agreement, they say Papa Ned Nwoko don talk am hold her say everything wey im tell Regina Daniels, im don do put jara. We no even know. They say im don do put jara. Say even all this political up and down wey Regina Daniels dey follow am go up and down. They say initially, make una dey hear o, Papa Ned bin tell Regina say you go dey share this waka with other of your co-wives. No be only you go dey follow me dey go everywhere. Regina say gbeng gbeng. As she enter mansion, her mama come dey do force, dey open eye. Every time wey the other women dem go wan prepare, Regina Daniels don sharply enter Papa Ned Nwoko room go service am. Immediately go service Papa Ned Nwoko, Papa Ned Nwoko go tell the other woman say no prepare, na Regina Daniels wey I go carry go. Na like that thing come start to dey be o, until the other women dem come give up. They say the thing start like this, like play, like play o. Every time wey Papa Ned Nwoko go say, okay, we supposed to go this conference, this meeting, this dinner party, na this other wife I must carry because na turn by turn. They say one time, Mama Regina Daniels go send her daughter fast fast, go give am even the cloth for bedroom wey im go wear. You know now how Regina Daniels dey hold her body say pem pem. After much more, Papa Ned go change mouth. Im go tell the other woman say make e no worry, make im stay behind. Regina don prepare. Una dey see? Na like that Regina come dey take over small small. Before you could say Jack Robinson, everybody don dey see say na only Regina dey follow Papa Ned Nwoko. Na im come be as if na only Regina wey Papa Ned Nwoko get now. Say others don back off. Others never back off o. Na just say they no get time because they know say that thing wey dey go up must surely come down. Na the thing wey don happen now. As now, Papa Ned Nwoko don dey fed up unto say he don eat that soup, eat am, eat am, eat am. As he don eat am finish, now he don wan make Chika Ike, person wey he know right from here, Redeem, wey dey understand each other, and Chika Ike get something for head well well. Una know say Chika Ike get so many estate and she dey run am on her own, and the business dey waka her well. They say na that kind of person wey Papa Ned Nwoko now need. And then again, na Chika Ike, as he dey talk am since so, na him dey give am peace of mind internally. I no understand that one. But the thing wey dey inside be say the fourth wife of Papa Ned Nwoko don put Regina Daniels for her side o. He don come up, come support Chika Ike. As he even come outside, come talk say if their husband wan marry 20 wife join the one wey don be, make him marry. If he wan marry till the day wey he go wan kpai, make him still dey marry. Say dem ma dem support am because they know say na that thing dey give am joy. Hey! Say na to marry many wives dey give Papa Ned Nwoko joy. So dem want Papa Ned Nwoko joy. So any wife wey go come in, according to the fourth wife, they no dey drag anything with any wife because they know say na make their husband dey live longer, because na that thing dey make am make him dey happy. They see him women dem for house, they see many pikin dem for house. Na something wey Regina Daniels wanted to change because she no understand the kind of person wey Papa Ned Nwoko be o. My people, una dey see am? That is why we don talk am say if you no understand polygamy, no enter. No enter. Dem promise you gold and silver, no enter, because you see this heart, this our heart dey fragile. By the time you feel say you don get the person, and at the end of the day, the person come disappoint you, marry again, keep you for one bench, you go feel say your own don finish. And imagine, Regina never even clock 30. She don dey get this kind of ogbonge heartbreak unto say there is no way she can go. Although they say she don dey talk say she wan comot, but mama tell am say for where? Na Mama Rita Daniels tell am say you no dey move here o. That storm go come and go. Say Chika Ike go enter, we go see how we go pursue am, but we no think say Chika Ike dem go fit pursue am o, my people. Check out Chika Ike now. Check out Chika Ike, my people. Woman wey know wetin wey want, know her terrain, and no be only that. Dem say Chika Ike, before wey Regina Daniels was, Chika Ike don dey before. So that means Chika Ike don know Papa Ned Nwoko well well, and she know how she go carry the live inside the mansion. Na pepper wey go dey pepper, we no know. But wetin we know be say Regina Daniels dey cry because she don dey talk say Nollywood go laugh at her, because that time when they come outside come talk say na Papa Ned Nwoko go marry Regina last o, say he no go marry another woman again. And now we don dey hear say Chika Ike don dey pack load one by one, don dey send even people dem, transporters wey dey carry her load dey go mansion small small. My people, matter dey for this one o. Matter dey for this one because Papa Ned Nwoko fourth wife, Shanti Campbell by name, they say that one don welcome Chika Ike fully. They don dey talk for phone. Na just say as they talk am o, na because of how Regina wan pepper dem the time wey she come, unto say she be smallie, sweet 16, she come dey do gbaza queen too much, come dey do as if her own tenure no go ever reign pass. So when they come see say Papa Ned don dey marry Chika, dem say this fourth wife, im come support Chika to pepper Regina Daniels. Make she feel am the way wey the man they been see Regina Daniels dey behave, until when Moroccan wife could not take it anymore, she had to leave for some time. My people, me I go draw my curtain here o, I go rest my case here o. The matter be say Chika Ike don find a friend in Papa Ned Nwoko's wife. My people, una don see am. Una don see am. This is just the beginning. That is why they say Regina dey cry out to her mama say, why you advise me to marry a papa, a man wey fit become my old grandfather? But it is too late o. She don drop two pikin. Abi na lie I talk? Thank you, my people. Make una drop am down in the comment section. Na Jesse Queen be this. Subscribe if you haven't. Please comment down there. Wetin be una thought inside all this matter? Thank you, my people. I will be back in a jiffy.